tardi na tur nos oyentenan di Mi Deporte 94.7 di parti Erika Mercera, Wati Emerenciana, Señor. Feliciano piloto en portugues e ku boka será, boka tapá. Awe. Y Señor. Remy Winklaar, boka tapá. Y tambe esun ku ta yuda nos Raya Marta. Nos kier a deseá Boneiru kompleto ku ta skucha nos i tambe tur otro ku ta skucha nos via YouTube kanal 74. Na esei ta Telbo kanal 74. Telbo kanal 74 i Facebook un aña yen di dicha i felisidat. Gradisiendo Dios pa un aña mas di programa pa 2022 ku ta di 20 aña. Sperando ku nos oudensia lo keda ku e mesun sintonia ku semper nos a kustumbrá di dje i un di e programanan mas skuchá riba radio. Tambe nos tin den studio huntu ku nos i nos ta yama un bon bini na señor. Eric Soliana, Mi ke provechá tambe di yama felis aña na henter pueblo boneriano i tambe en partikular esunnan den deporte. Den nos promé programa pa e aña aki, nos ta laga Reni deseá pueblo di Boneiru. Si, pueblo di Boneiru un felis, felis, felis dos patu den riu. E aña aki nos ta spera ku tur kos ta bai kana mion. Nos ta, nos ta den 2022, otro aña kaminda nos a start e pandemia ketu bai riba nos kabes aki, pero nos sa di sigui lucha kuné, sigui drei kuné i nos tur pone nos moketanan huntu kumpli ku e reglanan ku tin. Wak e pa bo mes, no mir'ele ku ta otro tin ku wak e pa bo, wak e pa bo mes, pa asina bo kuida bo mes, pa asina kuida otronan tambe i nos sigur lo tei E aña aki tambe pa duna bo tantu den parti di narashonnan di futbòl ku lo bai tin i tambe nos lo tei pa duna Erika i tambe Wòte Merenciana nos koperashon riba e parti di deporte, Mi Deporte di 94.7. Ke men tur hende ban sinta duru, ban sinta fuerte den e 2022 aki pa demostrá ku na desèmber nos por bisa nos a bai ku un aña fruktífero. Erika. Tambe nos director, señor Feliciano. Danki Erika, mi tei e mi ta contento cu bo tei. Danki Feliciano pa duna nos es espacio di un ora cu nos por presenta e programa Mi Deporte no si, Mi Deporte 94.7 na Post di Boneiru. Anto corda cu señor Feliciano ta un Portugues legitimo. Con palabra? Brua. Esaki ta nos prome programa pa e aña aki y nos ta yama danki na nos prome invitado cu t'ey awe den programa. Shonan, nos a dal ranca sali awe dies di januari 2022, manera Renny ta bisa dos patu den riu, corda bon paso e por bini por ta aki na dos luna of un luna. Ten un pregunta pa por gaya sea un galia of un ribs di Carniceria Latino. Awe nos prome invitado den programa ta señor Cedric Sol Eric Soliano. Eric Soliano. Sigur sigur Erika, nos tin nos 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 tin yamada na liña? Si, nos Eric. Mi Jurek ke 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 bisa boso algo. Ok, Jurek Marchena. Si. Si? Ok, Jurek, bo ta den aire. Bon bini. Feliz aña nobo awer. Feliz aña nobo pa boso tur den studio. Anto di parti Jurek Marchena, Taxi 37, mi ta desea e programa di deporte tur kos bon pa e aña 2022, manera Renny di e patonan. Antobra pa e radio tambe ku ta Voz di Boneiru, Feliciano, Boneriano, Piloto, anto pa tur kos bai bon e radio den 2022, anto pa mi primo Paul Watt ku ta e piloot di e programa. Bo komprende? Anto tambe pa desea primo Paul Watt, Watt Emerenciano tur kos bon den 2022, anto pa nos tur ta prome bida ku salu, anto despues tur kos ta bin. Anto tur kos 12 or. Pa unor no tin yun programa pa scucha cu ta Voz di Boneiru Deporte. Vamos mané, nos tey, tur tur aki, Jurek Marchena, Taxi 37. Danki, okay. Nos tey. Danki pa e llamada. Sí, un saludo pa Wate Merenciana te allá na Colombia, ta siguiendo nos, ma acaba di tin app cu nere wore y ta escuchando. Saludo pa bo Wati, te allá nan tur cos bon pa bo tambe den. 2022. Erika, promé ku nos sigui no, mi a ripará ku nos tur tres ta bisti na blou awe, ku ta blou semper nan ta mir'el komo algu di konfiansa, ke mende konfiansa t'ei i nos ta ban traha riba e konfiansa ei e aña aki. Sigur den e parti deporte, manera bo a bisa, nos tin Eric Soliano awe den nos programa den e den desèmber òf a habri aña. Ku un komunikado basta fuerte pa loke ta trata e asuntu di Kámara di Komersio i aki ratu nos ta kombersá ku Eric Soliano riba e parti ei pa e trese mas detayes pa nos sa ki ta bai pasa. Anto sigur awor aki ku e ta presidente di e Futbòl Federatie, no? No, BSF. BSF, BSF, Bonaire Sport Federatie. Sigur, sigur Renny. Nos ta ban ranka sali rapidamente ku señor Eric Soliano. Un pabien na bo Eric di por a wòrdu skohí komo Bonaire Sports Federatie presidente. Nos ta kontentu di tin bo awe den programa Mi Deporte 94.7. Nos tin un par di pregunta awe pa Eric. For di ki dia señor Soliano ta presidente? Kon e elekshon a bai i ki dia la tuma lugá? Am, Eksaktamente ora ki di ki dia la tuma lugá mi no a nota esei pero ta novèmber pa bai desèmber nos a tin reunionnan hopi adelantá tambe kaba kaminda ku nos a sinta un par di bia ku miembronan i a yega asina leu ku nos a pone e reunion pa asina ku tur miembro por tabata presente i nan a skohe e ora ei pa e direktiva nobo pa krea e bestuur pa reaktivá BSF. Anto esei a tuma lugá na Buurtcentrum Tera Kòrá ku miembronan presente i riba esei nan a tuma den e ora pa skohe presidente i tambe e otro miembronan pa forma e bestuur ku ta konsistí di sinku miembro di direktiva. E Meneer Soliano, komo Federashon Madres, kiko ta e planesnan awor ku federashon ta aktivo? Ok, e planesnan mi mi kier sali bisa ku e Parti ku nos a forma reaktivá ta transitorio pa un aña sigur pa nos por kuminsá pone tur kos kaminda mester ta pasobra BSF mes tin basta un par di aña ku no tabata aktivo i pa nos kuminsá ku esei pa kana tiki tiki. Lógikamente. Bonerian Sport Federatie, ku ta federashon di deporte di Boneiru, su tarea primordial ta ta pa sali na vanguardia di e parti di federashon, organisashon deportivo pa ku deporte di Boneiru i asina den kualke situashon ku mester yuda internashonalmente òf lokalmente ku tur e kosnan ei pa nos traha konhuntamente pa halsa e nivel di deporte den e sentido tambe e partinan organisatorio. Anto esei ta un parti hopi importante. Si wak den statuto ta mas ku diesocho punto tin ku ta basá riba e metanan prinsipal, pero esun hopi mas importante ta ku deporte en general, tur tur deporte y nos ta cla pa traha y nos a cuminsa traha caba manera por a ripara for di manera nos a wordo pone den e posicion como e bestuur nos a cuminsa traha durante fin di aña cambio di aña nos no a sosega nos a traha pa asina nos logra mas tanto posibel Pa logra e meta pa asina nos por halsa e nivel tambe den parti organisashonnan di deporte na Boneiru. Den e kaso ku Eric Soliano nos a komprendé tambe bo a papia di e miembro membresia BSF kuantu kuantu deporte ta miembro di e e federatie? Ok, aktualmente mi no por bisa for di mi kabes pasobra tur deporte ta wòrdu invitá pa partisipá, pero mayoria ku tabata ta ei, ku ta un kantidat basta grandi, a bai di akuerdo i nan a sostené pa ku e kaso ei i lógikamente porta no ta sera pa ningun sobrá, pasobra porta keda abrí pasobra e manera ku nos mes a ekspresá e ta komo un paraplü. Anto ki meta di paraplu ta pa bo ta bou di dje pa bo no muha. Anto di mes konhuntamente bo ta protehá pa bo keda seku. Anto den e sentido ei nos ta traha ke men di tur tur organisashon deportivo e federashonnan porta ta keda habrí i nos tin basta kaba ku a yena nan formulario, nan a registrá komo miembro i ta p'esei nos ta kana i nos lo yega sigur pa tur ku ke yega serka. Den e kaso aki pa pa komo miembresia kiko e e federashon di deporte esun ku ke bira miembro kiko e por verwagt òf kiko ta e kosnan ku un un federashon di e taya aki BSF e por verwagt ku BSF por hasi p'e? Lokual ku e por verwagt ta hopi kos konhuntamente di mes. Den pasado e problema tabata ta ku por ehèmpel na momento ku un federashon ke partisipá den kompetensianan internashonal, Na hopi okashon Boneiru sigur tabata kai chikitu, debí ku no tin un federashon madre ku tabata atendé mayoria di e kosnan ei. Mi kier bisa serka pa hendenan por komprendé tambe, mi mes persona komo Eric Soliana, tempu ku nos a yega Boneiru bèk, mi tabata un di personanan huntu ku defuntu George Nicolaas ku algun hende mas ku nos a lanta vòlibòl bèk. Anto e tempi ei tambe nos tabata den direkshon ku pa BSF pa yuda atendé hopi kos. E tempi mi por papia ta par di defuntu i ku en prinsipio ya mi por menshoná nòmber di Nicolasnan i e tempi tambe ta tin hendenan ku ta na bida ainda den dje un sempernan ki tur ku tabata bringa pa wak kon leu por yega ku esei. Anto e e punto ta ku no ta awor aki e ambishon, laat mi bisa, pa pa yuda engrandesé e deporte ta ei for di basta basta tempu. Anto lokual ku e federashonnan por spera ta ku nos lo traha konhuntamente pa yuda drecha henter e struktura di deporte en general. No pa un deporte so, Laga nos bisa si ami ta representante, mi ta bini di un deporte ku mi ta bisa no te deporte i so tin ku traha pa e halsa, no. Tur deporte mester drecha e parti organisatorio. Nos por papia di di kosnan chikitu te kosnan grandi, asuntunan di statuut, kon nan ta hinká den otro, kon por yuda pa fortalesé henter e parti di base pa tur tur deporte. Esei ta e meta prinsipal ku tin. Anto ora ku esei ta bon fortalesé, nos por kana subi tiki tiki mas fásil. Nos mes, mi por bisa esaki tambe, un tempu ku mi tabata presidente di biliar tambe, a yega un dado momento ku nos a haña parti krusial. Tin hopi hende ta papia hopi kos, pero esnan ku sa sa a yega e momento krusial Ku nos mes lo tuma un desishon, pasobra dies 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 a bati i tabatin hopi kos ku no tabata por. Nos a kòrda kla kla ta tin dos biliarista salí fe federashon di biliar, Febibo, ku un dado momento pa nan por a partisipá nos mes lo hasi hopi hopi trabou. Asta paga ku miembresia pa nan por a bai partisipá den Panamerikano despues representá den Mundial. Anto hóbennan Hopi problema tabata tin ke temp ei, nos no por a partisipá komo Boneiru, nos mes lo parsa bou di aho, ku ta Antias Hulandes. Anto sort di kosnan asina ei nos lo por bai kita for di kaminda ku federashonnan pa kosnan por ta reglá ku nos no ta nodi di kore kabes di gai pa asina E e e e e deportistanan ta haña nan ku nan no por partisipá siendo ku nan a klasifiká ku tur e kosnan ei pero pa motibonan netamente falta organisatorio ku nan no por partisipá. Sin di bo ta kibra un deportista. P'esei nos ke sostené tur e federashonnan yega serka no mir'é ku ta algu di Eric òf algu di otro miembronan no e ta algu en general di deporte. Eric, Ken ta e otro miembronan di direktiva? Sí, loke esei mi ke trese dilanti, mi ta hopi kontentu ku nos a forma un direktiva ta konsistí di sinku persona ku nos tin, laat mi menshoná e dama Gisette Eimer ku ta un komisario, nos tin Jose Luis Nicolaas ku ta e tesorero di e federashon, nos tin Juni Vos, Gilberto Juni Vos ku de paso. José Luis Nicolaas ta e. Tesorero, penningmeester nan ta bisa na Hulandes. Nos tin Gilberto Juni Vos, ku de paso mi ke manda un deseo di pronto rekuperashon p'e, i nos ta ei i nos ta keda gradesido ku Dios por duna forsa i salú pa nos tur habri e aña aki bon na mente i kurpa, pasobra ku nos a mira hopi kos a sosodé, pero hold tight rumannan. Nos tin e ori Peter Silberi. Juni Vos ta? Si, Juni Vos ta e sekretario di e federashon. Nos tin Peter Silberi ku ta e konsehero i alaves e visepresidente i nos persona ku ta e presidente e ori di e direktiva. Asina nos a forma e sinkunan ku ta kanando pa ku BSF atrobe mi ke ripití e ta di transitorio pa un aña y logicamente dentro di un aña ya eleccionnan nobo lo bini si tin ke buta nan mes reeligibel si of no. E hecho ta BSF aña bida bek y nos te cana pa drecha locual nan cu mester drecha pa asina Boneiru tambe por bira mas grandi ainda di locual ke ta caba. Un un si bo wak bon den e sinkunan Ta un direktiva hopi stabil. Bon, e direktiva ta stabil dikon? Wak, e e ta masha un kos hopi importante pasá. Nos ta pensa si hopi aña, no? Ami por bisa, no, mi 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 tin hopi apresio pa Wòti tambe, paso e e base awor bo ta Wòti no ta e programa ta sigui. Sinta Erika ta bula Ryan of Renny pero un base wòrdu bo ta. Wòti ta un di personanan ku pa años ta bisa ku e federashon no ta funshoná, mester hasi esaki, mester hasi esaki, e ta konsehá tur manera. Nos tambe por a reklamá sierto momento pero si nos keda para na banda reklamá, Si nada sosodé, nada no ta sosodé. Anto ta p'esei nos sigur a bisa nos ta buta nos skouder bou di dje, esnan ku tabata dispuesto a pone nan mes pa nan bai atendé ku esaki, i mi ta bisa asina nos tin ku kuminsá. Lógikamente tin hopi kos ku nos mester bai atendé kuné. Pasobra despues di tantu aña ku algu no ta tabata funshoná aktivamente, awor aki ta hopi kos bo tin ku bai atendé i pone na na òrdu pa asina bo por sigui kana i bai dilanti. Nos a bai alegre. Trabounan a resultá mesora pa BSF ora ku KVK, Kamer van Koophandel, a subi tarifanan drástikamente pa federashonnan i fundashonnan. Nos por a resé den medionan. Nos por a mira ku esei tabata drai mas ku un pa dos siman kaba. Kon a bai ku e reunion ku señor Soliano a bai seka KVK? Ok, e e pregunta nos sa ku e ta bini pa kuminsá e reunion a bai hopi bon. Nos persona kompañá pa señor Gilberto Vos i Peter Silveri a asistí na e reunion. Pero promé ku nos a yega einan Tabata e momento cu e publicidad a sali cu lo bay hisa e tarifanan. Y miembronan a bisa cu nan no ta di acuerdo cu hisamento di tarifa, cu nan ta haya cu Camara di Comercio no ta haci nada mes pa deporte, anto awor aki nan tin cu bay paga cu hopi cos a bini acerca. E ora y nos a. Mesora nos a sinta corda ta e parti atrobe cu nos a bisa nos a caba di reactiva cosnan a cuminsa drenta mesora hopi hende lo no a mira pero nos a sigui traha como team anto nos a yega na e punto saca un carta manda pa Camara di Comercio y prensa pa tende cu hepa e den sector di deporte nan tampoco no ta di acuerdo cu esey y nos a suplica Ku nos haña un sita ku Kámara di Komèrsio. Nos a bisa tambe e ta bai pa nos bai bringa kontra Kámara di Komèrsio. Lo ta bon si mi bisa awe laga nos bringa huntu ku Kámara di Komèrsio pa regla e kosnan ku nos ta haña no ta kumini i no ta bai bon pa ku deporte. Anto den esei nos a inderdat Kámara di Komèrsio a hora nos petishon i nos a sinta siman pasá djabièrnè i nos tabata tin bon kòmbersashon, bon entendimiento. Loke ku ta sali bon kla dilanti no ta Kámara di Komèrsio a bini ku e lei, Kámara di Komèrsio ta obligá di ehekutá e lei. E lei a wòrdu traha pa EZK, awèl en prinsipio nos a papia tur kos, nos a splika ku no por pasobra ku por ehèmpel e sektor deportivo no ta hasi ganashi, Como como la nos coge como ehempel, Renny ta tuma por ta despues cinco ora ora e caba y baha su trabou, e ta tuma dos ora p'e train su equipo di bala riba base boluntario y no tin ganashi. Hopi miembro no ta paga contribucion pa bo bisa bo ta genera cen. Si bo ke hasi yega na sèn bo tin ku tene fundraising. Fundraising pa kuminsá bo mester paga pa bo tin un pèrmit. Ke manera tur kos ta sèn sèn sèn. Anto e base ta bira ku e boluntarionan ta hasi hopi esfuerso pa guia e hóbennan i tambe adultonan, pero no ta un ganashi, no ta un negoshi. Anto nos a bisa ta inkreibel ku un eenmanszaak ku si ta un negoshi ku por hasi ganashi ta paga ochenta dòler, anto un organisashon deportivo ku no ta hasiendo ganashi tin ku paga dos be ochenta, so nan ta kai den e wegingsfactor, manera Kámara di Komèrsio a splika, di twee. Anto e e bedrag ta pa wegingsfactor ochenta dòler ke men si bo kai den kategoria dos ta dos bia ochenta. Anto nos ta bisa nos no ta haña hustu. Kámara di Komèrsio lo ta bon mi ke e e bisa lo ta bon por ta pa invitá Kámara di Komèrsio tambe pa papia riba e tópiko aki pa nan tambe duna nan banda di medaya. Nan ta komprondé nos posishon pero atrobe Laat mi bisa por ta na manta mará ku e lei ta bini di EZK. Ora nos a yega na sierto areglonan kaminda nos a logra ku ta posibel pa tur e organisashonnan ku ta inskribí na Kámara di Komèrsio por paga e suma ku lo bira pa sektornan deportivo 160 dòler, ta dos bes 80 dòler. Nan por pag'é den 12 luna. Ke bende tur luna nan pone sèn un banda pag'é, nan por kumpli kuné basta e ta den aña, esei nos a atendé. Tambe Kámara di Komèrsio lo bai manda tur nos proposishon i notulanan pa EZK pasobra ta kos ku dentro di un aña nan por hasi nada pero despues di un aña nan evaluá nan por tene kuenta kuné i esei lo bai sosodé. Nos a bin esta si ta na nos, nos a bisa kita henter e parti kontribushon ei for di e parti deportivo. Pasobra tòg e pensamentu ta di e miembronan tambe, Kámara di Komèrsio no tin un ègt un balor agregá den esei. Nos a proponé sea kit'é kompleto òf bah'é kisas te na 25 dòler. Anto si mester hasi kambio, manera Kámara di Komèrsio bisa sí, pasobra kada bes direktivanan ta kambia òf adrès, ora nos a bisa nò, hasié 25 dòler pa e inschrijving, registrashon, anto si tin kambio, pensa ku pa kada kambio dies dòler, si ta sinku kambio bo tin, e ta bira sinkuenta dòler, pero e organisashon deportivo ei por hasi por ehèmpel un un fundraising, dirigí e ora ei ke sa ku ta sinku kambio tin bai hasi, e ta prepará adelantá p'e hasi e sinku kambio i reservá e sèn. Pero eseinan ta puntonan ku nos a bini kuné. Kámara di Komèrsio a primintí ku nan lo bai direkshon e EZK. Nos a bisa tambe ku di nos parti di BSF tampoko no lo lag'é akinan. Nos tambe lo bai direkshon di EZK pa nos mustra ku nos tampoko no ta di akuerdo ku e subida. Oke, i esei nos a trese bèk tambe den publisidat i mi ta gradisí atrobe na e programa aki ku nos por trese. Pa e komunidat boneriano sa, en partikularmente e sektor di deporte tambe sa ku nos ta bezig pa atendiendo e parti tambe. Sigur mi por, mi ta mi ta uni ku bo mes pasobra den e kaso aki si nos mira nos deporte na Boneiru organisashonnan deportivo hopi bia nos deporte pa bisa 99% nos ta amateur nos ta drei ke men mi ta kere ku lo ta un bon stap si ku BSF a tuma e stap nei pa atende e parti aki pasobra e ta e ta pa nos deportistanan e ta sigur un karga mas pa nan. Si, sigur. Wak, banda di esei tambe nos punto tabata ta ku ta inkreibel ku mesun Hulanda i EZK, na Hulanda ningun den negoshonan ei no ta paga nèt nèt nada na Kámara di Komèrsio. A splika si tin sierto karganan si ku nan haña, pero atrobe nos ta bisa ya e karganan ku nan haña nan por Ku kubrié. Mi ta bisa si ningun negoshi no ta paga, dikon akinan si ta bai pone ku tin ku paga akinan? Pasobra enan ta gratis e kosnan a bira. Mi si mi bisa algu no no pende mi riba dje si ku mi fe 2013 kosnan a kambia ku nan no ta paga, dikon Boneiru si tin ku paga? Anto mirando e echo ku Renny a menshoná atrobe, nos ta basá riba base amateur. E no ta un negoshi ku nos a hasi ni tampoko ta masha poko por ta bo por haña bo den un deporte ku tin un mener ku ta duna e deporte ta kobra te e tin un negoshi ke tin ku bai paga. Anto esei nos a pidi por fabor mirando e echo ku ya ta difisil kaba pa e parti di deporte nos por mira ami a pasa den hopi organisashon tambe por ehempel mi kohe un Little League. Nos Erika mes por bisa, nos a bai afó ku letterlijk ta kuantu dolor di kabes tin ora bo man ta bai bo mes saku pa atendé ku e muchanan ei, no ta nada fásil. Anto ta forma boluntario. Anto nos por bisa ok, nos ta hala atras, laga kos basha den otro, pero e konsekuensia ta ku nos hóbennan Lok skohe kaminda robes. Por, mi ta bisa e ta asina, pero nan por skohe kaminda robes, pasobra en bes di nan hasi e deporte, komo a splika tantu na Kamara di Komersio, unda ku mi bai mi splik'é, deporte ta krea un mente i un kurpa sano. Anto si e muchanan no por praktiká nan deporte, si no tin hende pa yuda nan, e oportunidat ta hopi grandi ku nan ta skohe nèt e kaminda ku nos yu no ta deseá pa nan skohe, ku por tin konsekuensia ku nan ta kai den kriminalidat, ku nan por kai será i e ta bira un gastu hopi mas pisá i ferfelu pa komunidat di Boneiru. Anto ta p'esei nos ta para tambe tras di e punto aki pa e asuntu di deporte bai wòrdu strukturá. Nos no sa. Kon e lo bai kristalisá, pero tin lusnan positivo, pasobra ya kaba nos tin kontaktonan internashonal pa nos kana e prosesonan i ku Kámara di Komèrsio tambe nos a bisa kiko Kámara di Komèrsio lo por yuda i nan ta dispuesto pa tene seshon seshonnan di informashon pa yuda organisashonnan, federashonnan kon pa atendé ku nan statüt, kon esnan ku no tin pa yega na nan statüt, ke men di duna kon ta atendé partinan finansiero den un kos. Tur e kosnan ei ta kosnan ku ta posibilidatnan. Komo BSF nos ta bai manda lista tambe pa nan kiko sigur nos ke pa nan bai yuda i asina konhuntamente trobe nos ta traha pa Drecha e kosnan pone nan na òrdu, anto asini nos ta kana bai riba konhuntamente. Erika, mi tin un pregunta mas pa Erik. Erik, di segun mi no ta erá, ma mi tin entendí ku ta bisa por ehèmpel na Hulanda, nos ta kai bou di Hulanda ora ke ke parti deporte, ma mayoria instituto deportivo na Hulanda ta haña supsidio. Segun mi bo a tresele tambe den bo komunikado. Futbòl òf futbòl, deporte na Boneiru, nos no konosé e parti di supsidi ei, ku organisashonnan deportivo ta haña supsidi sea ta di gobièrnu òf ta di kalke instansia. Den e kaso aki BSF, kon BSF lo bai pakan e parti ei? Pasobra bo a tresel segun mi den bo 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 komunikado. Ya. Wak, den den e tera asuntu ei nos tin tambe un invitashon ku a bai pa Entidat Públiko Boneiru, pa Bestuurscollege pa nos tambe sinta. Pasobra awor aki esei tambe ta e stap ku nos tin ku bai sinta pa wak kiko gobièrnu. Esei tambe ta un di e metanan ku Bonerian Sport Federatie tin ku atendé ku gobièrnu tambe pa stipulá kon ta bai hasi. Pasobra por ehèmpel nos sa den kombersashon ku por ehèmpel Kámara van Koophandel tambe a menshoná ku nan tin un zorgcontract òf ku ken nan ta tene pero ya nos tambe por bai e direkshon ei pero Kon ku bai bin gobièrnu nos mester sinta ku nan ainda, mi no ke adelantá riba nada, pero lógikamente esei lo bini na kla ora nos sinta ku nan tambe, pasobra kon ku bai bin mester di gobièrnu e atrobe mi a bisa ta un paraplü e ta. Nos tur mester ta bou di paraplü, si nos no ke mua, esei ta nifiká nos mester ta ei bou pa traha konhuntamente pa yega. Anto esei nos ta mir'é, anto asta por pensa VWS Tambe e ku ta atendé un den ministerionan, pasobra ya EZK ta wak puramente e parti ekonomia, ekonomia, pero ku e parti ku nos ta kai bou dje kisas deporte, nos tin wak kua ministerio, pero tur e kosnan ei ta trabounan, hopi trabou nos tin ku bisa, pero nos a bisa nos a bai p'e reto I boluntariamente nos a hinka nos skouder bou dje, p'esei nos a pidi kooperashon di tur federashon, e pueblo di Boneiru kompletu, pasobra esaki ta algu hopi nesesario pa Boneiru. Sí, mirando ku meneer Soliano nos tabata den e pregunta pasá si a sinta ku gobièrnu kaba òf ku deputado di deporte, esei na ta den plan ainda. Señor Soliano a na e momentunan aki. Manera tabata antes, por ehemplo, ora cu Little League, Senior League, Junior League, tur e cuater leaguenan tabata bia, con BSF ta pensa yega na fondonan pa yuda tur e deportenan pasobra mirando cu hoy en dia tin basta aña cu hopi tur organisacion deportivo ta bendiendo lotnan of ta bendiendo barbecue, tur tipo di cos moda cu nan por haya e yudansa pa completa. pa nan por bia bai hasi lokual ku nan tin bai representá Boneiru pafó di Boneiru. Antes BSF tabata yuda masha bon mes den esei pasobra nos mes ta topa na fòli ke kon ei tur loke ku mester bo ta entregá bo papelnan na BSF anto BSF ta sòri pa yuda pa e fondo ei. Sigur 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 wak e parti ta e struktura debí ku awor a reaktivá bèk tin ku pone e struktura pa e struktura ta bon kla pa tur federashon i komunidat kompleto anto asina wak BSF por e ta yega asina leu ku bo tin e parti di donashon bo por aserká kisas Hulanda mes un dado momento pa nan por duna e sosten. Ku tur e kos ei, e posibilidat ei ta habri. Debí ku bo no ta tin e parti di madre di deporte, e ta bira difísil pasobra si un federashon bai sali pidi su mes, e tin ku kana un kaminda di krus. Nos tin sierto miembronan ku a lucha basta aña, ora ku bo yega bo bai kompetí promé kon nan ta puntra bo ku bo tin un sportfederatie. Pasobra bo por bai bo so, pero bo no ta yega leu. Tin kaminda ku bo ta yega, bo ta dal kontra muraya i e ta ferfelu ku bo a yega lucha te einan. Anto komo federashon bo no por sigui. Anto ta p'esei Bonerian Sport Federatie ta ei i nos lo bai atendé e partinan kon ta yega na e medionan finansiero ku nos sa ku no ta fásil, pero si bo tin un bon struktura, ta trese e e garantia ku fondonan lo drenta i asina nos lo atendé ku e parti. E struktura mester wòrdu poné manera e mester ta e ora pa e konfiansa tambe, pasobra nos ta papia di konfiansa ku algu ku tin un par di aña ku no a funshoná, no ku e no ta eksistí, e no a funshoná, awor ke ka reaktivé tin ku krea e base ku ta konfiansa, pasobra riba konfiansa tur kos lo bai kana. Konfiansa ta nèt loke nos a habri programa kuné tambe, e kolor blou, konfiansa. Tende Eric, normalmente e parti di atendé papel manera Erika ta bisa, nos tin un instituto ku ta wiki number Boneiru, Fundashon Wiki Number Boneiru ku a wòrdu kreá espesialmente Pa parti di e entradanan ku tin kinan a bai wòrdu invertí den deporte i tambe kultura. BSF tin plan pa aserká Fundashon Wega i Number tambe i komo un organisashon madre di deporte. Korektamente, wak tur e instanshanan aki nos tin ku sinta papia ku nan i lógikamente ya nos tin ku komprendé kiko nan tambe ta para p'e i kiko tin pa deporte ei den nan i nos lo Ama bini ku klaridat tambe den henter e asuntu ei, pasobra ku laga nos bisa bèrdat nos tin por bisa dos luna awor ki ta bayendo i un tabata un fin di aña tin hopi kos ku bo no por a regla. Ta hopi trabou tin pero nos lo bai aserká ya ora ku bo a menshoné kaba nos lo aserká fundashon wei ki number tambe pa wak kon e ta hinká den otro tin Diferente manera ku nos por atendé ora. Pasobra ya, nos a tene asuntu di loto pa deporte ku yen di kos, pero komo federashon nos tin ku bai wak promé ki struktura tin, kua struktura ta permití konforme e reglanan i kon nos ta sigui, pasobra nos ke hasi e kos bon. E mester ta bon hasi ku tin un base, si mañan Dios kies ku yega ku un aña pasa ku nos mester hala atras, Nos hala tras e base ta ei ta mesun kos, ami ta keda bis'é ma gradisí Dios p'esei tambe, mesun kos ku nos a yega hasi ku volleyball, tabata yega Boneiru e tempu i volleyball tabata morto, nos a wak kon por hasié, ta tin problema ku e bond di volleyball, nos a bisa ok nos ta lanta un komishon, ami a konsehá e tempu pa lanta Kovobo, nos a lant'é bai komishon di volleyball boneriano, nos a draia un aña. Pone tur kos stabil stabil den despues un aña a pone un elekshon atrobe forma e direktiva volleyball tabata drai bon bon ku e struktura esta nos a bai skolnan fe chikitu kuminsá i volleyball ta tin e futuro mesun kos tur deporte por funshoná pero basta tin e boluntat pa hasié i nos ban stòp di kibra otro nos ban stòp di mira debilidat di otro Yega serka, fortalesé pa huntu nos nunka buya mas fuerte i nos ta yega hopi mas leu. Sigur sigur mi ta kere esei. Señor Soliano, tur deporte ku ta eksistí mester ta skibí na Kamer van Koophandel promé ku yega serka BSF? Wak, esei ta e punto ku nos a papia ku Kamer di Komersio. Tambe nan ta bai hasi investigashon ku nos ta manda lista pasobra no ta. obligatoriamente pa tur organisashon deportivo inskribí na Kámara di Komèrsio. I Kámara di Komèrsio tin sierto kriterianan i nan tin un manera ku nan ta tèst ke men di pas'é dor di e prosedura ku nan tin ora bo ta wak ku no ta nesesariamente Tur organisashon deportivo mester ta inskribí. Lo ta p'esei nos a bisa tambe nos ta sòru den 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 konsulta ku Kámara di Komèrsio pa e informashonnan yega pa nos por informá tambe miembronan bèk wak tin sierto organisashonnan ku no ta nesesario pa ta bo ta inskribí. Federashon asina ku bo papia ku bo tin statuto ku tur e kosnan ei lo ta bon pa bo tin e partinan legal i inskribí bèrdat. Ok, ta p'esei tin basta un par di punto ei nos no ta kla ainda ku e asuntu di Kámara di Komèrsio pasobra porta a keda habrí i nos tin bon entendimiento ku Kámara di Komèrsio nan tambe sinta ku tres persona nos tambe ku tres. Nos ta bai sigui traha riba e plan, pasobra trahando huntu nos lo solushoná tur kos. Lógikamente por ta tin kos ta presentá riba mesa ku no ta dushi pa nos, pero nos tin ku biba kuné, pero nos tin ku bai wak kon ta bai regl'é un manera ku e no ta kai pisá p'e federashonnan ku ta kai bou nos. Anto si presentá posibilidat ku por kambi'é, Lo primi pa e wòrdu kambiá. Esei sigur sigur. Nos a haña hopi informashon hopi valioso for di señor Soliano. Lokual ku nos ta spera ta ku ora señor Soliano ta kla ku Kamer van Koophandel, yama nos òf mail nos pa por pasa bèk pa duna tur e oyentesnan mundu kompleto ku ta skucha pasa kon bo ta bini na remarke pa inskribí na BSF. I pa mañan ku Dios ke, bo no bai grita bisa ku mi ekipo, por ehempel, Blue Caps Rincon ta kla, anto e ke bia bai Aruba, anto bo no tin bo kosnan na òrdu seka BSC, BSF, bo no por haña un yudansa. Pa mi duna un klaridat, por ehempel, Erika a menshoná Blue Caps, ta un ekipo, si, di beisbòl. E ta asina aki, Blue Caps Mester ta afiliá na un federashon di beisbòl, por ta Federashon di Beisbòl Little League. Anto via di federashon ei nos lo sòru pa e kosnan wòrdu reglá. Anto e federashon ei ta atendé e ora ku Blue Caps. Ta asina e sistema ta bai. Pasobra e federashon, e body di federashon ta miembro. Anto asina e ta bai. I kiko ta pasa? Tur, tur, tur organisashon deportivo. Ta bon pa nan nos kuminsá strukturá. Paso den e struktura ke ta bon asini nos tur por defendé otro. Paso ta un base bo ta krea, e base ei mester ta sólido, a base di base ei bo ta sigui kana. Tin hopi organi hopi federashon kaba ku ta haña e oportunidat kisas pa organisá kos na Boneiru. Ok, nos por mira den pasado kon a trese sierto deportenan na Boneiru en grande. Ke men di si nos por regla esei ta bira hopi mas fásil ku tur kos ta na lugá e ora bo ta kana hopi mas fásil. Esei ta e e e meta i mi tin sigur ku konhuntamente nos lo logra sigur sigur. Mirando ku nos ora a bai, nos ta yama masha danki na señor Soliano. Nos ta sigui den kontakto pa asina ku tin mas informashon ku por pasa na radio pa brief e pueblo di Boneiru i mundu kompleto. Sí, sigur sigur. Mi ke gradisí pa e oportunidat aki sigur sigur i tambe ya Feliciano ya e úniko piloto sin avion, pero e ta portugues, mi ke manda atrobe. Un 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 forsa tremendo pa Watty y mi ta gradici tanto Erika, Ryan y Irene cu den su ausencia cu e base ke la laga boso ta traha trankil y keda trece informacionnan deportivo. Un saludo cordial ta bay pa tur federacion di deporte y tambe tur deportista. Un aña a habri, laga nos ban cana, sigui traha. Cuida bo curpa, haci bo deporte, tene curpa y mente sano y conhuntamente Boneiru lo bay scop hopi mas leu ke añanan anterior. Boneiru a ta loke bo tabata spera. Bo a ta papia mas ku bintikuater aña. Nos tin nos presidente Erick Soliano di PSF. Ban ban traha konhuntamente huntu kuné, no pone pia, no kibra kos, ban ta positivo den e aña 2022 pa asina tur nos deportenan ku nos ke mira bai haltu bèk, nos ke mira vòli bai haltu bèk, nos ke mira beisbòl. Letterlijk ku tur e señaliknan tur bai ariba bèk. Shonnan ban traha konhuntamente ku e sinku personanan di PSF aki pa Boneiru tin loke ku e tin. Un danki na señor Soliano un bia mas. Huntu ku mi, señor Feliciano Pila, Pila, Piloto. Pilates. Preparado. Pontius Pilatus. Poncio Pilatus. Mi ta kla. Pa aktua komo Pilatus. Portugues i señor. Renny Winklaar. Nos ke deseá pueblo di Boneiru un felis aña un bia mas yen di dicha i felisidat i na wòrti nos ke deseá bo pa tur kos kana bon ku bo pa bo tin pronto rekuperashon i bo por ta na Boneiru bèk hasiendo bo propio programa. Nos ta yama danki asina ki nos ta dispidí i nos ta konta ku bo situashon mayan ku Dios su poder. Ayo! Nos ke yama bon bini na nos sponsor ku ta Mister Sweeper i tambe un bon bini na Bonaire Grill. Danki di a konfia nos despues ku nos tin un temporada ku kada bes sponsornan ta koperá ku nos i ora yega e momento nos ta gradisí nan, nos ta gradisí tambe Weima Bonaire. Ku a traha a ku tabata huntu ku nos sinku aña. Masha masha danki i bon bini na nos dos otro sponsornan.